uMponeng Lentoro oneminyaka engama-56 uyazifela ngokufuya nokulima. Ukholelwa ukuba lubizo lwakhe olu. Kwaye kufuneka umonde kunye nokomelela ukuze uzinze kulo msebenzi. Ngo-2008 uLentoro wakwazi ukufumana ifama kurhulumente. Impumelelo yakhe yeza ngothungelwano lakhe oluqinileyo kushishino kunye namanye amafama anamava. With the cattle, somebody wanted the grazing land because I didn't have so many animals. My grazing land was okay, was fertile, and then I allowed him. He wanted to pay me. I said no, I want 30% of the cows. So there were 100. All of them gave birth. Ukuguquguquka kwemozulu yintsindabadala kolushishino lwamafama. uLentoro ukuvile naye ukuqhokreka ngenxa yembalela kunye nezantyalantyala ezikhukhulisekisa izityalo. You are left with a dirt that you never planned, that I will have this dirt. uLentoro uthi Abasetyhini kufuneka bathathe indawo yabo kweli candelo. Agriculture is something very, very interesting and challenging. You know, I love challenging. All things that I've told you, they cannot force me to quit. Lo kaLentoro waphumelela imbasa ye-National Commercial Female Farmer of the Year ngo-2014. Uthi urhulumente uwakhuphile amathuba okuqeqeshwa kweli nakwihlabathi ngokubanzi.